They considered me too old for the position and that I wouldn't be able to carry out the duties that they required. Čia anksčiau iš viso žiūrėjo į mus kaip nežinau ką. Tai dabar jau čia daugiau jau priimtina tai. Anksčiau tai aišku, kad ne. When they look at the CVs, it's written nationality Indians, I think they would, I don't know, maybe they rather prefer a UK national than a Indian. Homofobija yra toks dalykas, kuris egzistuoja dar Lietuvoje ir yra labai. Ir aš tikrai užjaučiu tuos jaunus žmonės, kurie auga tokioje visuomenėje. I was dismissed after 2 years on the grounds of religious and or political discrimination. Terry, Arnoldas, Jasprit, Ivona, Ricardo ja Santa olid diskrimineerimise ohvrid. See tähendab, et neid koheldi samalaadses olukorras halvemini kui teisi inimesi. Nii vanuse, seksuaalse sättumuse, etnilise päritolu, puude, usu või muude faktorite tõttu. Seda kokku nimetatakse mitmekülgseks diskrimineerimiseks. Euroopa direktiividega on alates 2000. aastast diskrimineerimine tööturul hukka mõistetud. Rassiline diskrimineerimine on hukka mõistetud ka muudes valdkondades, näiteks juurdepääsus kaupadele ja teenustele või haridusele. Kuid kõigist püüdlustest hoolimata leidub seda Euroopas siiski. Siinsete tunnistuste näol on tegemist vaid mõne näitega. We have asked the Europeans whether they think there is discrimination. And the answers were rather interesting. 15% of those asked say that they have, in the last 2 years, personally experienced discrimination, whether that's because of their age, because of their religion, because of their sexual orientation. So there is a clear feeling that people are being discriminated against. My name is Terry McCoy. I have been involved in the timber trade all my working life, which would span more than 40 years. Oma 60. sünnipäeva eel märkas Terry ajalehes tööpakkumist. Exciting opportunities for 2 sales representatives. You need at least 5 years experience and knowledge of the timber industry and advantage, good people skills, youthful enthusiasm. How do you do? Thanks for coming here. Thank you. Have a seat. I saw the ad in the paper, applied for it and subsequently interviewed, and very, very disappointed that I wasn't able to secure one of the positions. I feel that I didn't have probably enough years service to offer, being 60 years of age. And I felt that the position, both positions were offered to much younger candidates with much less experience. Eurobaromeetri uuring näitab, et vanuselisest diskrimineerimisest teatavad ohvrid ise kõige sagedamini. Need inimesed astuvad iseenda kaitseks esimesed sammud. I spoke to numerous people in general about it, and I took advice then, and I was asked to take advice from the Equality Commission. Thank you for coming along. Thank you. Please have a seat. The Equality Commission has just recently agreed to fund your case of age discrimination. Excellent. And my objective today is to go over the facts of your application. Põhja-Iirimaa võrdse kohtlemise komisjon on Euroopa Equineti võrgustiku osa. Sellesse kuulub enam kui 20 organisatsiooni kogu Euroopast. The member states had to create, on the basis of the European law, equality centers. These are organizations which have, first of all, the role to receive complaints and to help individuals deal with them. In some cases, they have even further competencies. They can launch court cases themselves. So the objective of this is to make sure that individual citizens have easy access in their country to an organization that has been created in order to help them. Here we are in our store where the experiences that individuals bring to us when they have concerns
about being discriminated against are recorded. We have thousands of individuals come to us every year, and each file represents the history of their experiences and demonstrates the extent to which employers and service providers here could be prosecuted under the anti-discrimination legislation. Oleme Ühendkuningriigis Londonist põhja pool. Jasprit Singh on India päritolu. Olles lõpetanud Oxfordis ehituse juhtimise õpingud, saatis ta töökoha taotluse mitmesse firmasse. Thank you for your CV and covering letter concerning a position with our company. We do not currently have any opportunities relevant to your experience and qualifications, and regret to inform you that your application has been unsuccessful. Loads of companies, where they said to me, we have got no vacancies, and still my classmates got a job there, which is just makes you so angry. I mean, you didn't even meet me, so how can you judge me on that, Just looking at my CV, you cannot say okay, he's not good for the job. Eurobaromeetri 2008. Aasta uuringu kohaselt on rassiline diskrimineerimine Euroopas kõige levinum diskrimineerimise vorm. Kuid nüüdseks on Jasprit töö leidnud. Oakwood Builders on ettevõte, mis spetsialiseerub käsitsi tehtavatele tisleritöödele ja ökoehitusele. Selles firmas on palkamise peamiseks kriteeriumiks töö kvaliteet. Tim Fenni ettevõte palkab erineva päritoluga töölisi. Having a diverse workforce has a big advantage because we can getting all different ideas coming through, having people from different cultures, I think gives us a market edge because we think differently. It gives us an opportunity to do things differently. Paraku, nagu näitab viimane Eurobaromeetri uuring, on valiku esimesteks kriteeriumiteks tööotsija välimus, vanus ja etniline päritolu. Siiski rõhutab Brüsselis asuv tööandjate organisatsioon, mis esindab Euroopa käsitööliste, kauplejate ja ettevõtete huve, et ettevõtted peavad olema mitmekesised. Since SMEs are very active on the local market, on the community, so they can't afford to make choice. So they are just working with all well-qualified people without regarding if they are coming from one or another country, without considering discrimination. So this is very, very important for SMEs. It is a matter of fact. Diskrimineerimine puudutab ühiskonna kõiki tasandeid. Oleme Kaunase ülikoolis Leedus. Arnoldas on Eurobaromeetri uuringu kohaselt esinemissageduselt teise liigi diskrimineerimise ohver. Mes esame Vytauto Didžiojo universiteto socialinių mokslų fakulteto sociologijos katedros auditorijoje, kurią kažkada aš dėsčiau, bet pastarosius metus aš jau nedėstau ir šį semestrą man tiesiog buvo neleista dėstyti. Tiesiog rektorius neleido man vesti 2 paskaitų ir aš manau, kad tai yra susijęs su mano seksualinė orientacija ir todėl, kad rektorius nenori, kad aš kalbėčiau apie gėjų teisės ir gėjų reikalus. Arnoldase probleemid said alguse siis, kui ta rääkis üliõpilastele avameelselt oma homoseksuaalsusest. Eelkõige kodanikuõigusi käsitleva voldiku koostamisel. Homoseksuaalsusest räägiti selle mitmel leheküljel ja rektor keelas selle dokumendi avaldamise. Aš manau, kad diskriminacija, jeigu mes kalbame apie gėjus, tai jinai labai susijusi su teisė būti atviru. Didžioji dalis visuomenės iš viso nenori, kad mes būtumėm atviri. Netgi mūsų politikai yra pasakę tokius žodžius, ko jūs esate savo klubuose ir restoranuose, tol jūs mum nei draugai, nei priešai. Bet jeigu jūs tik išeisit į viešumą, jūs būsit mūsų priešais. Kuid mõnel pool olukord siiski paraneb.
Ivona on sünnist saadik puudega. Ta elab Leedus